Wise one. Wise one. Wise one. Who is there? Wise one is your daughter o. My daughter? Yes, wise one. You only you waka come. You are welcome. Thank you, wise one. What can I do for you? Wise one. There is this new boy in our area, and this guy get money well well. Get money? Yes, wise one. And I want to eat his money. I want to eat his money. Yes, wise one. I can do it for you. I'm coming. Just give me a little time. I need to go back house. Give me love potion wey I go take catch am so that anything wey I tell am, na him go dey do. You see this? Yes, wise one. You use it for him. Anything wey you tell am, e go work for you. And if e work, make sure say you come back, come tell me thank you. Okay, wise one. Don't forget it. Anything, if na motor, na money, go do am for you. So, before 3 days. So, just the thing. Yes. Anything wey I tell am make e do, e go do am. E go do am. Sorry, wise one. I will come and thank you. Make the money drop. I go come. Make sure you come o. I go come. Thank you very much, Baba. Which kind good day be this one? No be the person wey I collect love potion for here be this one so. Anything wey I tell you, you go do. You go fall in love with me. Anything wey I tell you, you go give me all your money. You dey hear am? Hey, bros. Bros, abeg. Where you dey go first? Good afternoon. I wan go buy something. Anything a problem? No, no problem o. I just see you dey waka pass. Okay. I say make I say how far na? I dey fine. Wetin be that your name again, sir? My name? You know, Skyface, anything. Skyface. Ah, you fine, fine. Shey you know? Ah, I fine like this? Ah, you no see your slippers wey you wear? You no see your fine clothes? Yeah, thank you. And you get money well well. Money? If na money, I no get. No, no, 1 naira I no get. Which one be say you no get money? I no get. You get money, you no dey lie. See your bag of money. No be say money dey here, no be say money full am o. Money no dey. Where money dey for this country? Money dey. Ah, ah. I say money no dey, say money. Okay, no, man. See, you say money dey, money dey. Money dey now. See that you say money dey, money dey. So wetin be your own name now? Ah, my name na Grace. Grace. Okay, my name na Skyface. Skyface and Grace. You know say you match. Skyface and Grace. You match, sha. I thank you. Bros, wait o. You get wetin I wan tell you. But you get where I dey go. Before we go go the place, I go follow you now. But make I tell you. Yeah, tell me now. I like you. You know say as our name match so, Skyface and Grace. E go good make we marry. Make we become husband and wife. Huh? Ma, this your money na. Make if I dey chop am na, you know say we become husband and wife. Yes. Hi. Good o. Skyface and Grace. Okay. See, this place where I dey go so, eh? Hey, I no know say I go see you before. But like this, I no get money. See, 1 naira no dey, man. No be say I no get money o. My ATM, everything. Okay, my ATM no even dey here. Wait. My ATM, I forget am for house. I forget am for house. But wetin you go do now? You give me like 2,000 naira first or 1,000 naira. I take the transport go where I dey go. If I come, I go give you. Eh, now. But I wan follow you go the place now. No, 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 no worry. Wait me for house. If I come, I will find you come. So you mean say this your big bag? No. Money no dey inside? No, I wan go withdraw money and I forget my ATM for house. This na 2,000 or 1,000, give me first if I come. No be here you dey stay? Nah, my house dey that side. Eh, I go find you come now. Eh. Hey. Skyface. Grace, Grace. You know say I like you. I don't know say you love me since so. This one I pass like, this one I love. Hey, 1,000 naira for me? Yes. Only today, today. Today na, shey you go give me back? I will give you back now. Hey, no worry, see. This one now I give you. If you wan give me, go give me like 5,000. I know now. Eh, no worry. This 5,000 I go even bring double to 10,000. Yes, now. No believe me. See, no worry. I dey come. I know say na so you good o. Only today, Oh, mumu no too much. I dey come. Wait me for house. Wait me. No comot o. Wait me for house. No, no, no. I dey come back. Put your number so that if I no see number. Hey, but my phone, eh? I lost the SIM card o. I wan take see you now. I go buy new SIM card. I buy new SIM card, I go give you my number. I even know your house. If you no come, I go come this night. Who show you my house? No be there you dey see. I don tey wey I dey mark you now. My eyes dey. So you don mark my face, you na big boy na. No worry, no worry. I dey come. Big boy for the area. I dey come, I dey come. But wait o, this guy face. You sure say no be packaging be all this thing wey I dey see so? First day, you collect 1,000. I hope say I no dey wrong about this guy. You 1,000. 1,000 no be small money o, just collect am. Wait sha. Grace! Grace! Guy face. Ah, you dey house? I dey. I don dey look, see, I don waka this whole house. I don go the backyard. I don shout, "Grace, Grace, Grace." I don follow that side, come back. As I come see, I don follow this. I no know say you go even dey house. See, na make I say make I collect your number before you dey do guy. No, I no dey do guy. That big boy no go get SIM card. You get wetin happen? You no go understand. Okay. That my phone, dem dey repair am. Dem dey repair my phone. When dem dey repair am, I never collect am. This man. Go withdraw na. Shey you say your ATM, you don bring am, make you withdraw money. No, that my ATM don expire. Jesus! Bank now. No, to go back now, e no easy o. Today na Monday, bank dey work today. I will find chance go on Friday. You don chop? I don chop na. I never chop this morning o. So wetin you do? Give me like 3,000 naira first. Ewe! You know wetin I wan take am do? Just 3,000. Another 3,000. No worry. Na so so money you just dey collect these days. See, go do your ATM so that you go withdraw money, make you give me all this money wey you dey take. No, ah, this money na my business. You dey worry, you dey worry. No, I know say you go give me na. Na my business. Inside this 3,000 wey you wan give me now, I fit best give you 20,000. I know say you go give me. I go give you, you come dey doubt me. I go give you 20,000, just give me 3,000 first. E don too much o. 3,000, 10,000, 15,000. Babe, why you dey worry now? Why you dey worry? Thousand, thousand, thousand. Thousand no dey finish. Do me go do your account. No worry, I go do my ATM. See am, this one na 4,000 dey here. Hey! Hey! Man! Great baby, you see why I love you? See, I dey come. Make I chop first, make I get power, make I take do something with you. Okay, as I give you this 4,000, na 40,000 you go give me. Shey you know? I go even give you 100,000. So just wait, I dey come. Big boy in town. But wait, since when I know this guy, na so so collect, collect, collect. This boy just dey collect from me. Eh? You sure say this guy na original? Ha! Make e no be say trouble dey sleep, yanga dey wake am, now I go do this one o. I go do love potion. I no know whether na me the love potion come catch, abi na him the love potion come catch. All my money. Mumu no too much. I no get money for this bag again. If the ones, na only this money, the last money wey dey for my account, na im be this money. Photo. Ha. How far na, my guy? How you be now? I see too. How your side? You no get as e be o. How you be now, my guy? Give me that my 3K now. Hey, your 3,000 naira. Just dey shine, carry bag. See you now, you dey shine now. Give me that my 3K. That 3,000 no dey with me o. Ah, why you dey talk like this? I never get am o. We go wait until next week Tuesday. See, na on Tuesday I go. No, no. Bro, get where I dey go on Tuesday, I go give you. No, my guy, no. You no go come. Eh? Give me my money, abeg. Give me. Well, leave my bag now. Which I dey carry my bag now? Give me my money, no. Give me my money. I no do that one with you. Give me my money. Oya na, check your pocket. I no get 3,000 now. Na I say next week Tuesday I go give you. Why you do like this now? No, give me my money. Why you go carry my bag now? Give me my money now. Oya, come, come, follow me, mo go meet my, go get, ma meet my girlfriend. Okay, you get who wan pay for you? Eh, mo go, mo go. Oya na, mo dey go now. Eh? Hey, babe, how far now? Hey, wetin dey happen? Babe, everywhere good. Na babe be this. Na babe. I dey hear una dey shout. Una dey make noise. Na she wan pay for you. No be quarrel. Na my friend. Na she wan pay for you. Okay, na your friend be this one. Eh, na my friend. Wetin come be the name? Oh, wetin dey happen? Your boyfriend dey owe me 3,000. Tell am make he give me. I wan use am chop, abeg. Your husband. Yes. Pay for am na. Give me my money. How much be the thing wey you dey owe me? Na 3,000. Ah, na big boy be this. You no know say na big boy. Pay for am na. He say him ATM spoil. Pay for am. Give me my 3,000 naira. Shey you go bank, you never collect the money? Babe, that ATM, eh, they say e don expire, but I will go back next week. Abeg. Time no dey, give me na. Time no dey, time no dey, time no dey, abeg, bros. Time no dey. I don't like this your behavior. Na even him bag you carry so. If he give me my money, I'll give am him back. Jesus! Eh, abeg, no vex. Oya na, bros. 3,000. Make we just settle am, make we just Oya na, bros, time no dey, time no dey. 3,000. You owe person money, no wan pay. You make am. Who tell you say I no wan pay? Ah. No be say my ATM wey no good, I never pay you. Are you playing? Give me 3,000 sef. You just dey shout, "Give me my money, give me my money." Wetin be 3,000? Give me my money. See am. Take. 3,000 wey dey owe you, no let person. Abeg, give me my bag. Hold your bag. E big, e big pass am. Wetin be 3,000? I big pass that 3,000. Ah. Thank you. E big pass am. I big pass that 3,000. No use me play. Forget say all those kind thing o. This man. See, when you go give me this money sef? I go give you the money, no worry. This money wey you dey collect, e don too much o. Eh? When you wan say give me the money, e don reach 600,000 wey you don collect for my hand. You never. This one wey you collect na 603,000 naira. Baby, the man, you dey owe me so. You dey owe the, you dey tax the money to times three. The money wey dey give you, you dey tax am. Ah, na e get where I put am, I dey collect from there. E don finish. Na my business money. Ah, no worry, I'll give you. See, if e be say next week, I fit even give you 1 million sef. Calm down. Next week? Yes na. Why not today? Today na bank dey work today. I know we dey go. No, I no wan go bank. My ATM don expire. And inside bank, no go see. All people dey too, people too much for inside bank. I ain't like I go come take for queue. Na 1 million I wan withdraw. If by next week I wan withdraw money, I go dash you money. Ah. I dey call you Grace, Grace. I don reach you. I don find you go house. I no see you. You find me go house? Yes na. That house. Ah, na your house I for dey call like this so. I no dey stay for that house again o. Ah ah. Wahala wey dey that house place, I don pack comot for there. Eh. Yes o. Eh. Abeg, Grace, no vex o. Eh, I wan go. Come, come, come first na. Grace, come na. Come na. Ah. Wait, wait, sure. Wait, you just dey rush dey go, dey rush dey go. Yes, I dey rush. Wait, wait first. Ah. Wait, my brother born pikin. Grace, come na. Ah, come na. My brother born, I wan go check am for hospital. Yeah, your brother born? Okay, I go come there later. See, give me 1,000 for there first. Give me 1,000 for there first. Give me 1,000 for there first. E get where I wan go. E get where I dey go like this. Another 1,000. Photo. Ah, you dey fear? No fear. I go give you the 1,000 back. What type of play is this? Just give me first, abeg. Hey, 1,000. I no get 1,000. Why you do like that na? Grace, search your bag na. Search your bag, you go see 1,000 for there. No be juju be that. I no be money dey there so. Ah! Grace, Grace. Na only this 1,000. I no get another money for you. I think say my brother born for hospital. Eh, your brother born for hospital? Eh, I wan go see am. I bin wan use am enter bike. Eh. Eh, give me now, give me now. Give you. Give me, give me, no worry. Give me first. See, no, I will come where your brother take born. Photo. Make I waka go. I will come there. No worry, I will come. I will come there. Hey! Hey! No portion don kill me o. Hey o. Na only you waka come. Somebody help me o. Love portion. They have left you. Wise one. Wise one. What is the matter? What do you think? Wise one, you remember that love portion wey you do for me? Yes, love portion, yes. That boy, abeg. I wan make you cancel am, make you spoil am. Na me dey spend. Shishi, I never chop for that guy hand. Abeg, I wan make you spoil am. Person wey I suppose to dey chop money for, na me dey spend, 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 spend. All the money wey I keep for my shop, wey I wan take do business, this guy don chop am finish. Abeg, I wan make you, I no dey do again, abeg, abeg. You say make I cancel am? Eh? Yes, na say spoil am. I can't spoil it. It's forever jazz. For wetin? Forever love. Please, I wan make you spoil the love. Abeg, what can we do? I don tire to dey spend my money, abeg. Na only you waka come. Nothing can be done. Love is forever. Forever? Nothing can be done on it. Ha. Our mumu no too much. My money o. Love portion. No, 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 no. Hey! Nothing can be done. Photo. My money don finish. Na your mumu na too much. Which kind wahala? This one o. I think say you dey fit do everything. Hey, well, which kind wahala be this one? Hey, that one wan chop your money, don chop my money. Yes. Yes, wait na. Chai, there is God o.